Ro e ferise be ive fone Nikodimasi fu e yusi iyimbo e irombo be. E iye fu mungembe vakuma Jesu fino iya kekena kue. E nidasiamo. No viera fenga aje angodire kuamo a emboje no nidasukirorue. Ijan fu no viera fenga fu erare ire sumiki kandaro kimboje a reneno iji kimpino reno kuma baki. Rofune e ije erare mansamboye godi ki oeneno. Izare ire sumiki inge a reneno iji kimpino bino rekono kwe. Fu ijienge kwa ramonga Yesu fu unakwe. Wa inge na makwarave. E ije erare fu viera fe fuka e ije ngodi fu oimbune ije samongiamo. Ije na mansie kuma. Nika ngodi kuanga fu kavene aka ambenuzazane. Are me kavene aka ije fu oe fuone ije fina ndaro manga. Fu una e ivieko reno kwe. Yesu fu ijienge kwa ramonga Nikodimasi wa ije fuka nabe mukwe fie. Ijan fu una Yesu kwa. E nidasiamo. E ije mbune e makireva. Ije mbu insege una ame. Iseke inge gembirte namina e iviako rekono kwa. Ro Yesu fu una kwa. Wa inge naka makwarave. Erare viera fe fuka e ije ngodi fu oembone ije samongiamo, ije na mansie kuma. E ije fuka ngodi kuanga fundaro fune ije ando ije kiro kavene akai. Ijan fundaro ije oe fune ije soidanga fu una e ivieko rene. Ro ame ivieko ije mbu ema ije mbe na fevo. Rokavene aka ije fu ngodire korfo ambena e ije nudayake. Ijan fo ande wa inge nakwa anika kavene aka ije ambena una e iviako reno kweva. Ije fiena o iseremo. Roni inge fie. Maza fu ufi ruoro fu ufi vako ije nunca bombaki. Ronome wafuone ija rufievo. Vame besu ijienge ngodi do kavene fu e besu o iya imeno. Ije no insege nga kuva mbaki no kwa. Yesu fu ijienge kwa ramonga Nikodimasi wa ije fu nabe muko fie. Ijan fu una Yesu kwa. Wa ije akwaremo ije fu insege rekono kwa. Ro Yesu fu una kwa. Aje aka e Israel ko ijimbo e wanidasiamo mbe. Robe a wa inge na kwaravo ije aka nambe mukorenge fieme. Wamboje no kwanojo ije noka kufuimevo mbaki. Ronoka irere no viera fekino rongia eva ije kwariave. Robe wanu wone ije zaka mukoifiena ke noevo mbaki. Ro ivyama na ume ingadu fo wa ije ambe kwariavo ije zaka ma viera fevo mbaki. Ijan fo na una sauve ngufat fo wa ije kwaria kuva. Zaka insege ma viera fe kuva mbaki. Ro fu erare sauve ngufia ajia vaema mbaki. Ro fu ne ema ijimbo fari ije ngodi fu kwamo fu ariruema. Izare fu sukwa. E mosi sifu a sao iya irempe ambe tambare amarina kambo iya kiramo e anda gimbu ijenga vone anda membune fu mandiame. Vame besu ijengero ema ijimbo fari inge nanduambu ambe kurosi kanyena ambe kafe nifurike. Ijan fu erare fu kurosi kave ijena baro nevo ijengiena ma vira fekuma. Fu vame makarivako ije ambeke. Rongodi fuka e mboje ume ingia oenevo ije irombo oituema. Ijan fu fari fuone besu ije kwamo fu arirue. Ijan fu erare fu fari fuone ije mavira fekuma. Fu mbembaro neke. Rofume mansambo yengodi ki ije afivake. Godi fu fari fuone ije kwamo fu empoje ume ingia iserenejo.
Ijimbo ise ije kena manziengia kirorue mambaki rofume mbu karanya kirorue. Ijan fu erare fu godi do fari ije mavira fekuma. Godi fu berande ise fune fu rema. Ijan fundabe ise kafake. Ro erare fu godi do fari besu ije nambe mavira fekuma. Ye ije godi rerande dabe ise kafake. Ro godi do sanama ije fune ume ingia emboye ise renejo ijimbo ise ije kena mansi ingia kirorue. Rove ije mbuka ire ise uruvana renovo. Ijan fumbu sanama ije mbu ijuanena una titutema ije oetue. Ijan fu erare fu ise reneno ije sanama ije fuka ijuanemo. Ijan fu fumbe una sanama ije ruake. Ijan fu maye fu una sanama ije ruakuma. Ise fuone mbu samandire kiro fuka jume. Ro erare fu vame ma ije ru reneno ije fu una sanama ije ruakiro fumbe jumeke. Ijan fu maje irempoye fu reneno ije fu godi oemandu fu ije ru renene.